samung khaiwi tongthok tongthok tongna se pailaiya. O ma, ani bwsano twi ri maya. Nwng Facebook thwngwi tangkha ba thwngdi, nwng Facebook video khaikhe tangkha ba, YouTube video khaikhe tangkha ba, nono sabo tamo hwna ba, nwng kaham khaikha hwnkha Facebook thwngkha hwnkhe no, "Hello, Borsa, I love you, nini number rigade," ani bwsano phone khai maya, thangma sao. Bor twlangna ba Bengaluru lo, Hyderabad o, amtwi sing sinai. Last khe tamo koi din o tongthok tongmung, koi din, 1-2 minute. Haino hai norok jotono chini YouTube channel teisa lamsok phiro dara mwnai tei bai songno. Hwnkhe tini ni video topic wngkha kuno nini vlog rok wngglak, tini ni video hwnkhe je social media o choli tongmani nuk tongmani aboni tei ang kisa tini sanani hinwi ma phaikha. Tamoni hwnkhe Facebook o hindi, YouTube o hindi hapkha hwnkhe se tonglai manjak laimani bwsa mangnwi buma bupha khalaijak. Amtwi rok mungsa nuk sio hwnkhe ang bo soiliya, borok se ani life ani ichha hinwi tonglai chalai tongmano hwnkhe khalai tongmano hwnkhe ang bo ani life ani ichha hinwi thachi thaini tini norokno kok share khainai. Hwnkhe phaidi bisi kok saya kwrwi chini video diki thanglaino. First hwnkhe ang obono sanai je YouTube o hindi, Facebook o hindi hapkha hwnkhe se tonglai manjak laimani bwsa mangnwi buma bupha tei oino bwrwino khari twlang thangkha. Abo hai rok tei drugs nalaima rok abo sana saliya. Hwnkhe hairi nwng tamoni bagwi le khartai wngkha ba? Nwng nini bwsai bai hamjagwi no thwiyajakni bagwi tong thana hinwi kaijak thangna le? Ha? Hwnkhe tei tamba? Plus tei aroni bisingo bwsa mangnwi buma bupha o class 9, 10 porijak rok amtwi rok wng nuk sinai. Norok se obo hai khe phunugwi tongo hwnkhe social media o, tabuk to online ni jug. Norok se obo hai khe phunuk tongo hwnkhe chini se nong se tola tongnai cherai bwsa bwsa jotoni yago se phone tongo. Borok se obo hai khe nuk tongo hwnkhe borok tamno swrwng sinai ba? Borok tamno swrwng sinai norok bo sala. Borok tamno swrwng sinai. Norok se obo hai khe phunuk tongkhe borok tamo se swrwng sinai. Nokno tonglaima chalaima rok se borok nuk tong hwnkhe bongni swrwngna somoyo se nokno tonglaima chalaima tong tongma rok se nugwi tong hwnkhe borok bo omo haino swrwng sinai bwle. Hwnkhe tei bahai khe chini Tiprasa rok kuchuk kai manai, chini bukung bara rok thinang bobo hai wngnai. Hairi nwng hamjagwi no kaijak thangna bwle? Ha? Nwng hamjagwi no kaijak thangna bwle hino? Nwng hamjagwi se kaijak thango hwnkhe thwiyajakni bagwi se nwng boi tong thanai nai nukhung khanani bagwi thango hwnkhe nwng tei tamoni bagwi le khartai ba? Ha? Nwng tei tamoni bagwi khartai? Tei plus bwtwi wngnai chini Tiprasa rok nogo bo buma bupha chuwak nwnglainai bwsa bwtwino tei porinani sujuk rwliya. Musuk, swi, tok, wak hinwi walai tonglaikha, bwsa bwtwi aro porina phainai. Tei tamo wngsinai ba? Middle phunuknani, biri nungnani, chuwak nungnani, amtwi swrwng sinai bwle. Kha bai kha mili se hamjaklai thalaikha hwnkhe nukhung khanani thwiyajakni bagwi hin thangkha hwnkhe tei tamoni bagwi tei oino borokno mokol thaiwi kharwi thana nang? Tongthok tongmung tongna nang ba? Tongthok tongmung bwswk ba? Koi 1 minute ni si bwle, koi 1 minute si bwle tongthok tongmung ba? Ha? Nwng cherai wngkha, poribar wngkha, kaham khe torwi thani nini bwsa bwtwino bo hai khe pori kuchuk kotor log riwi nwng bumung wngmano, amo se chinta khaidi. Borok tamo khe kharnani, tongthoknani, park o thanani, o Hyderabad o chwla khari twlang thanani, bwrwi khari twlang thanani, amtwi mang se wngbai sio. Nong o borokno nugwino o 22-23 bosorni cherai rokbo relationship o tonglai tonglai mano. Amo hai rok nugwi ari borok bwsa bwtwi gwnang kaijak se kaglai tongmano, kharlai tongmano hwnkhe chwng tongna tamo tong. Bo hai chwla kwbangma tongo, bo hai bwrwi kwbangma tongo hwno bwkha bo chongsinai bwle, norok se obo hai khe phunuk tongo hwnkhe. Tei tamo le wngsina ba, chini Tiprasa rok obo hai khe kuchugo kai manliya. Omtwi wngsina. Thikno tongo, chini Tiprasa san thang hwnkhe 100% ni bisingo 60-70% haino obo hai tongmung sitra o kwlwkjak. Agartala bo tamo wngsinai, bara tongo thangsinai bwrwi bwsa bwsano. Podo pori poriya, porina hin thangsinai. Buma bupha khe yango mwrwkya. Yang bwsajagwi tamo nogo chwla bara, chwla tubui bara o tongthokjak, biri nungjak, tonglai manjak pho, bujakla pho. Tei bwswk naisina, amtwi hai rokno, buma bupha rok norok bo nuk tongna bwle, nong bo phone tongo tabuk social media ni jug, norok nuk tongya da? Nong buma bupha, nong bwsa bwtwi no norok phwrwngdi ta, sadi ta, thangwi mwrwgwi di. Norok phwrwngya, norok phwrwngya, aphuru phwrwngya, aphuru phwrwngkhai, tei buphuru phwrwngnai? Tei kaisa kok. Tabukni hamjaklaima bo kubui hamjakmani onek kom wngkha. Haini bagwi teibo obo hai wngo. Tamoni hwnmale nono bwkhai bwkha hamjagwi norok hwnwi miliwi nukhung khalaikhe kaijaklaikha hwnkhe o nukhung kundino baigwlak. Swbaiya naiphano teisa mwtwi wng phainai. Tei kaisa, omo bo kubui kokno. Tabuk jorao manwi, khwnwi, rang, rino mang bisi hamjagwi kaijago do. Haini bagwino kwlwk baio chini Tiprasa bwrwirok. Hamjagwi kaijakya, bwkhai bwkha mili kaijakya. Bwkha bwkha mili jotino kaijakha hwnkhe, je kagwi tongnairok tak bo obo hai khe kagwi tongna nangya. E bino rang tongo, bino ri tongo, bo hwnkhe thangma chao. O kaijakmani, o hamjakmani, o rang ri bisik din tongya, nono bisik khusi khaiya. Bujikha? Biko nukha bwla, YouTube o kwbangma no social media o nukha bwla. Kaijagwi thangkha, swkak rohorjakha, bui rohorjakha. Bulai pho tam phang bui tongmaliya pho, kagwi phaikha, ani life ani icha wng khona bwla arbo. Ang babo tam khaimankha, kono khaimiya. Nijini bwsano hamjakha, bas paikha, je icha twi ton tonkha. Obo haini bagwi teibo lai baio. Bujikha? Cherai bwsarokno thang naidi, lama rogo thangwi. Oi mwnai, biyang thansa rok hwn swngkha hwnkhe, nwng omo da sini omo hinwi swngjaknai, omo tam ba, omo se sini hinwi swngjaknai, tei tam sanai nwng a jagao bunai, buma pha phainai. Norok kwnwi jodi se kha bai kha malaiwi, maya manwi, hamjagwi, kwnwi kha baksa khe nukhung khanw hwnwi kaijak laikha hwnkhe, songsar khalaikha hwnkhe, a nukhung bunino bai glak. Bujikha? Norok o rang puisa ri no naharwi kaijakmani bagwino omo hai khe satokjago, obo hai khe kaklaio, obo hai khe wnglaio. Ahaini bagwino amtwi wngo. Hwnkhe tei kaisa kwrwi rokno khobang sana muchungo. Hairi nini bwsai nono ri chum pai ri maya, nwng je sanma manwi ri maya, tobo to bono chari khani to tongna bwle. Nwng si bigra hwnkhe ba, nwng bigra borokno manai bwle, nini level ni borokno manai bwle, nono mwtai rok se. Obo hai khe tagwi rw, nwng samung khai chai thanaini bwsa baino nukhung khaima thanai. Omo hai khe se norok rohorjak. Hwnkhe nwng obo hai khe ma tongnai bwle, tobo norok kwnwi kha baksa miliwi nukhung khalai, samung khailai, nwng successful khainani muchungkha hwnkhe kisa le khaimano norok. Samung khaiwi tongthok tongthok tongna se pailaiya, o ma, ani bwsai no mwtwi ri maya. Nwng Facebook thwngkhe tangkha ba thwngdi, nwng Facebook video khaikhe tangkha ba, YouTube video khaikhe tangkha ba, nono sabo tam hwna ba, nwng kaham khaikha hwnkhe. Facebook thwngkha hwnkhe no, "Hello, Borsa, I love you, nini number rigadi, ani bwsano phone khaimiya, thangma chao. Bor twlangna ba Bengaluru lo, Hyderabad o, amtwi sing sinai." Last khe tamo, koi din o tong tongmung, koi din, 1-2 minute, sata kai thangano, 10 din tongano, last khe tamo, amtwi phonai phona khalai thalai khe, ani bwsa, ani bwsa, bini bwsa khalaijak, amtwi khe twlang thangkha, nono amtwi khe swbai rw, nono para phainai di, parani borok bo aphuru khe salai sinai, jati gosti rok salai sinai. Tamo wngkha ba abo, abo kunu raida ni, abo kunu wngkha. Amo teibo se lachima hisab le, nwng boro thang, Bangalore thangwi thangkha, nini chwla bai hamjak laiwi. Jaga jaga nwng ma phaini bwle, hwnkhe saboni mwkhang thangkha. Nini nong na bwla, lachima hisab wngkha, nogo nogo pok kwlai na la. Ajaria bakpar phaltu rok, del del no twimang twimang social media o hapkha hwnkhe se omo mang se nuksio. YouTube ni, Facebook ni, tamo khe tonglai manjak laimani, khalai manjak laimani, bara room o tong manjak laimani, bulaimani, amtwi mang se nuksio. Tei khe rwngna hinbaile. Are khe kaimana, bwrwi rokno bo ang uanajago. Tamo aswk wngbaikha. Hamjakha hwnkhe no, amtwi jaga malaina phaidi. Malaikha, tongwi yakha rijakha, aphuru khe tamo wngkha, kunu wngjakya. Baksa khe abo suicide wngna thangkha. Bisir bak hamjagwi thwinai tongo kom, hwnkhe hamjagwi maya hwnkhe twt, nwng hai chwlani sab nang, nwng hai bwrwini sab nang, amtwi mamang, amtwi mamang, amtwi mamang, agai sukha. Hairi, nwng hamjakha ba hamjakha, nono hamjakmani sabo mana khaina bo, nono hamjakmani sabo mana khaina bo, nwng hamjakhe kaijagwi kaham kwrwng khe songsar khadi. Bwsa bwtwino porirwi bo bai khe twlang thangmani kuchuk karwi mano, abo chinta khaijidi ta. Tei tamo aro hamjagwi paikha hwnkhe, thulai pailaikha hwnkhe, yakar pailaikha hwnkhe, aro tei oino chwla bai cholnani wngwi thangba nini si sori nosto wng bwle, nini si dam komi bwle. Hairi, tamo se bujiya. Hwnkhe tini ni video aswkno bisik sana thaliya ang. Next video o norok bai malai sinai. Chaya tongkha hwnkhe nakardi. Norok jotino ang kok samano chaya tongkha hwnkhe sadi, norok bo comment khaidi. Ang na hinya. Hwnkhe tini video orono pailai sinai.